To, Kobi Solia, é sério. Mandalo se muholo darole. Ke boli sola meloti se ela bum loti ne eno mono se yo. Men se me de fe. Sona de na kato se to jonner na se rete kpata kono ko yo ezemo donde borong yawe. Aha, te da application kone. Ezema araba se ndla ko tomye ya vada kambo. Aha, men se me de fe. Chers auditeurs de partout dans le monde, aujourd'hui nous nous sommes encore retrouvés pour apprendre ou découvrir les différentes fonctionnalités de notre application qui nous permet facilement d'apprendre le kabyè depuis chez nous, depuis notre téléphone, depuis notre ordinateur. Alors, prêtez vraiment attention. Et je rappelle également que ceux qui veulent des cours personnalisés, c'est-à-dire qu'on puisse les faire un suivi personnalisé, n'hésitez pas à nous contacter également. Parce que d'autres, avec l'application ou bien avec les contenus que nous créons sur notre chaîne YouTube et TikTok, ils n'arrivent pas à se retrouver, ils n'arrivent pas à trier l'essentiel ou bien agencer les choses dans l'ordre pour pouvoir les apprendre. Il n'y a pas de problème. Contactez-nous seulement. Nous allons prendre la peine ou nous allons nous en charger de d'organiser ça ou bien de classer ça pour vous afin que vous puissiez les suivre étape par étape. To, Kobi Solia, sonar na kato, sa ser krede kpata kono ko yo ezama borong yawe momo ma we na ne mense me rose la bale mbobi yoyo du rai reta kpata da la katomia sa se rai malabo kelem kelem kono malas me dayo to padala ntangwa kobi mbane sa se pa de sol sa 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 se Trade Africa rene sanda ya Red Togo rene sanda ya Trade kono rene sanda kos kos Red Kabe rene sanda yo mba wen pala ka de to minre ele ka bol yir dale te ba na tu nyoze kpata ne pa ne e ba so so kele ne enye mbo eliwe yo to kobi solia sondra ni sanda red kpata kono ko yo ele puchon reni sandal manjo so se moyo na tu pasi puchon di reni sanda e ham mo ne moyo na tu ne patan sanda ne puchon ma monko. Oui, chers auditeurs, aujourd'hui nous nous sommes retrouvés. Nous allons découvrir encore les différentes fonctionnalités de notre application et je tiens à remercier aussi les uns et les autres parce que ces derniers moments, on avait eu des désagréments avec notre application, mais nous avons pris nos dispositions pour pouvoir remettre les choses en ordre. Veuillez partager l'application, faites bon usage. Au fur et à mesure que vous utilisez l'application, ça renforce la fiabilité de l'application. Si je rentre dedans, je vois que le travail qu'on a abattu, c'est intéressant. Évaluez l'application, notez l'application, donnez le nombre d'étoiles que vous voulez. Si vous voulez certaines améliorations, vous voulez qu'on ajoute quelque chose, vous voulez qu'on retranche quelque chose, n'hésitez pas à les mettre dans les commentaires ou bien au niveau de l'évaluation de l'application. Il n'y a pas de souci. Soit vous pouvez nous contacter directement sur nos contacts, il n'y a pas de souci. Vous rentrez, que ce soit sur YouTube, que ce soit sur TikTok, si vous rentrez dans nos bios, vous allez voir le mail ou bien le contact. N'hésitez pas à nous écrire. Nous allons vous donner l'opportunité de vous exprimer, de donner vos points de vue ou bien s'il y a quelque chose à corriger, n'hésitez pas à nous dire, nous ferons de notre mieux. Ou bien, vous avez des choses à compléter, ou bien, puisque notre travail là, ce n'est pas le travail d'une seule personne. Pour que tout soit en place, pour que tout soit à jour, c'est nous tous. Parce que le projet qu'on a lancé là, c'est un projet qui ne peut pas finir aujourd'hui. On peut partir du jour au lendemain. C'est la génération future qui va compléter, qui va continuer à agrémenter, à implémenter l'application et l'application serait toujours utile dans le temps. Alors, n'hésitez pas à nous contacter pour vos ajouts, vos compléments, tout ce que vous voudriez, ou bien si tu disposes de certaines informations ou bien certains contenus, tu trouves bon que ah, ça là, ça peut servir notre génération et la génération à venir. N'hésite pas à nous contacter. Nous allons collaborer ou bien nous allons nous mettre ensemble et tout ceci pour le service du public, parce que le travail qu'on fait ici, nous n'exigeons pas un prix pour pouvoir rentrer en possession de cela. L'application est gratuite et si quelqu'un vous appelle ou bien vous écrit, vous dire que non, il faut payer l'argent avant d'avoir accès aux fonctionnalités, non, non. Actuellement, les différentes fonctionnalités, c'est gratuit dans l'application et tout le monde peut accéder facilement. Vous voyez, merci beaucoup. Nous allons découvrir ensemble comment ça marche. To kobi solea e marano bason mongo ndu ma sa moyo dan po chondre ni sandale si ma ja mo boso ko song na koyo moyo do to na kabe da mbo yo to ko bi kabe sama ma ja sa moyo dana po chondre ni sanda ma ja sa mo boso na tisi si e blabra kabe nyamale ti ja sa se e ti da ramani si ramadana te ni sanda so sa dui dui se ya na le ka kama ya ya na le tan kama na pakuke ya ya na le ka bien bukulre ne ebio kabi sama kos kos kabi sama tana us Afrika da bu weyo ele kete salwa tana ben pa da me mo chong na ta kabi sama le ma ta su ri sino ri ri pata lan tang wa yike ebio ebio mbuni se ma pese labio ma da ba le labobo ngura tene po wa se le yo ebio ma pese se me se o ai tang la to me ka bande ko bo le so sendo pu ese ma gba na mete ne la la ro hu ne pana pesana re da ka be re ne senda ebio re la kambo na be da ti ne le le la bombo ne ma ma ta la bobo yo me ne no mo ngo ma tang ne elese otolo ko tolo yo kada mewe ebi yor la kambo ko bi solia pugena ese nyinge pa so se ma kwa so se tede hulim da njawa ben boyo hulim da de patana ben boyo YouTube, TikTok, Facebook patana pa imbio no nya gobu kabe to lelo ela kelem kelem na koyo ya padela ela kana be umbine ela se ewolo ya nchona mboso nya kabe to ncho nde swana na kabe m la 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 bana be na se nyiko bu yo ne o nsole se se bo se eme mbio mma bede ndu commentaire ka bango na ko mbio se se mbane se basuro mbo yo sa ke da o mbi na se se la la sole commentaire wa da bo chong se bana si yo le ya sam bede to mi nde ya patasa ha eso ne ena ya sama tene mbi ndo e gbaka alwa ta se e welisi ya jonni na se o ese bi o ya pasa pasa mbo bolo se pe bo kabang nya nya che nya dana nsing ne kabe sama la la mbio eli ye nya la bana bo na se se sakida la akba dam kong poma ne pasang se o ai kabe mai la to me kabe me ele nyuko bi kabe mo ma ma wo mbio e ko mo mbio poma e de ja so e de nyen da ne na se e go bu kabe de la bana e da ko mbi e de chong no bu cho ya poma o ko le ndo ni se se to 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 so yo ndo e ma bu de poma o to ngo to o so se e bi yo de la mbo ko bi kabe ma te da la mbo pa de se kabe to ne bu de te la ka sen se ngba wo mbi mba ni so pa sam kabe ma du kri de yo han so no pe o sam yo mbo yo e pa sam kabe to ne le la kas ka banse e bla bo sonda la tu jas se ti he de ya se pe ke de ke se kabe to wo mbi e ni le bo so pa sam ni la kas ka de ke da se na ko bia e bi or la kambo eh ti ru ma ni sisuwe holungu ni se mana se tabalo mandabalo we la kana yo ah e dal dinde yo metele se so ya e tatene pa ra ira se yo pe me ken mete se hom ko hom ne otol lamda pa ka se ma ja ma ko lomu da ne mo ngu ko ngu Ebe ɔrela mbʋ. Kobia. Ebe ɔrela mbʋ kabisa. Ebe ɔrela mbʋ. Eh? Ebe ɔrela mbʋ kobia. Nchona. Holengi ni tani da pai tati e e ebe ndi laki. Nyintane nyoko blele na singe kabe tuombia. Ebe se eteng ni nyono no de nyondun eteng nyondun esenda se sona. Ewo lele jolo. Akpa da to no jolo eya ebe se ko eteng nyesenda ere. Pesane na se yole e ete ya nyojolo se obi ya lele jolo. Ebe yorla ka mambo. Tu chona se se eh achele ndanye mambo bokong tete chenyo. Pombe paye puchone eya akpa da to jolo wonule. Pufe eta ba lele jolo. Tene mbiole e na se la hanale ebe se ya akpa da to jolo. Pete mbo ede to jolo oke ya mbo bio edem na se po so se esene ne enrole pere ni sanda. Pa to mende ela ko mbio eta ba lo jalo se no. Ye jong sa eta ba jolo na e pete to mende re fele puchone e chare ko bu no jolo. E bi ora ka bi mari bo se lambo. Kobia. E yel mase ni chen tere ni sanda. Eh, semaine de red patakone et na samamboko yorongo. Chers auditeurs, avançons. La vidéo risque d'être un peu trop longue. Je vais être un peu bref. Comme d'habitude, voilà l'application. À l'entête, la date continue de faufiler. Et aujourd'hui, notre date d'aujourd'hui, c'est mardi. Mardi le 25 août 2026. Sonopia qui est neuf qui ya konele ne nanwa pna kodokin nale ne nele ne loro. Voilà la date qui est en train de faufiler. Comme ça en train de faufiler, voilà pourquoi je lis un peu lentement. Et maintenant, on a le mot du jour également, on descend. On a également, on a le proverbe également en bas et nos 4 points cardinaux. Donc aujourd'hui, j'aimerais qu'on parcourt un peu, apprendre. Kobi solia, eh, c'est au mode yo, comme ça c'est ouais, et wele nam, eh, red, eh, efemie, ta, soni efemie, mankale so dambe, njona yo, eh, mbubu e paise he we na le son roso holungu ni se se paya se se apprendre yo. Ojo no bede na tramare no si yo objet en kabier. Pe wombe nswa ne nto se ne wonu na koyo ne nje photo yo. Tete pata hin wonu ngo kayere. Chers amis, la partie écrit objet en kabier, il suffit de rentrer dedans. Vous prenez une photo, le système va vous donner le nom de cet objet. Et puis, je rappelle aussi, vous n'avez pas besoin de la connexion pour pouvoir utiliser l'application. Vous voyez? Donc, aujourd'hui, nous allons parcourir la partie apprendre. Son roso holungo paya se se pelkoto ya apprendre yo. To, une fois dedans, voilà ce qui se trouve. Premièrement, nous avons alphabet kabier. En bas, nous avons grammaire. Ensuite, règles linguistiques, salutations, nombre et date. Et en dernière position, pour le moment, c'est la conjugaison. Et je rappelle que la conjugaison est en train d'être implémentée. Ce n'est pas encore disponible, mais les autres fonctionnalités là sont déjà disponibles. Alors, nous rentrons dans alphabet. Voilà notre alphabet. Quand nous regardons du côté gauche, nous avons 3 fonctionnalités. Premièrement, les lettres. Je descends en bas, exemple de lettres. Encore, on a comparaison de prononciation. Voilà. Donc, on commence par l'alphabet. Voilà. Voilà. Premièrement, en majuscule. Kobia. Eh, ouais, non, tout le monde, yo, les red kabe masse, yo. Ha. Et non, c'est yo. Ici, nous avons les voyelles. Ensuite, les voyelles longues et les voyelles pharyngalisées en dernière position. Nous allons continuer. Exemple par lettre. Nous avons A. On peut prendre le mot AFA, cochon. Ça nous permet de d'augmenter notre ça nous permet d'augmenter notre vocabulaire. Ça nous permet d'augmenter notre vocabulaire. Donc, et voilà un peu, voilà un peu. La lettre B, nous avons Abalo, Abalo, garçon. Et la lettre Tcha, c'est Tchine ici. La lettre D, nous avons Hodo, lundi. Voilà, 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 jusqu'à le tout dernier qui est Tchozo, grand-père. Vous voyez, si je viens maintenant, comparaison de prononciation, voilà, nous sommes ici. Et ceux qui ont les difficultés à retenir les prononciations en kabyè, vous rentrez ici, tout est clair. La lettre C se lit en kabyè tch. Vous voyez comment en français on dit match. Donc, c'est avec la lettre C là que nous utilisons. Par exemple, tché tché, tché tché. Et c'est le vélo, on appelle comme ça. Vous voyez? Ah, et la lettre D. Le D avec une manche allongée, ça se lit R. Mais le ton est plus pesant. C'est un équivalent de la lettre R en français. Mais ici, le ton est plus pesant. Vous voyez? Et on peut dire tonnet, tonnet, la marche. Vous voyez, non? Voilà. Et ensuite, les autres lettres, on a le E, le E renversé, il y a E. Vous voyez, non? Comme père. Donc, nous avons Egom, l'étranger. Vous voyez? Donc, voilà, voilà, voilà. On a tout qui est aligné ici. Voilà, la vidéo risque d'être un peu longue, mais nous allons nous arrêter ici. Prochainement, nous allons continuer. Nous allons continuer avec grammaire, règles linguistiques et autres. Merci beaucoup. Kobi sole a son rezang na kenan do pai mo da bla kam se enwa. Aha, men se me be fe ela bale ete ne kobi la la robana ne eke medro efemi da wombe nyen da nso da be pa efemi yire ngala ne ndi be de ngal edu inde ne se tuwe yoyo blakam se pasang nang be de faire. Chers amis, ne serait-ce la date du jour et le mot du jour, en plus le proverbe du jour, au moins une fois dans la journée tu rentres visiter ça, ça te fera du bien. Ça te fera du bien. Les proverbes, c'est vraiment intéressant. C'est vraiment intéressant. Donc, c'est ça, c'est ça. Et par exemple, le proverbe qui est ici, on dit quoi? C'est le sorcier qui a peur de la nuit. Vous voyez? C'est le clairvoyant qui a peur de la nuit. En kabyè, on dit quoi? Efelusena to. Efelusena to. Kenado sena to. Kenado sena to. Voilà le proverbe du jour. Voilà le proverbe du jour. Kobi sola ena sonde eduye. Eh tobonum efelu wombe ena sam nam boborong do da yo nya edu da mi wombe ah to yu nya nya mo le ani nse yo efelu ya kana do sam na ze e ya zuro da wombe e ne mang da pono buena pono buena. 那是 wrong 了，算都为那是嘿不大给的呢，不能不打了，伢都打没往边，不也有了有了有了，伢把飞了喏哟，把哈包打林打吧，不能别人能能多呢，对非唔归能唔关伢的么路，哎等那是为了嘞，把非民的往边，唔说能干了不得，哎非民的对一堆往边，不生能萝卜的飞呢，唔得了鸟人的非民大呀喂，chers amis, voilà le proverbe qui est vraiment intéressant. Effectivement, c'est les clairvoyants ou les sorciers qui savent que dans la nuit, il y a quelque chose qui se passe. Sinon, toi, qui es un neutre, qui ne sait rien du tout, la nuit, tu es tranquille, tu marches, tu vas là où tu veux, tu t'en fous de rien parce que tu ne dois rien à personne, tu ne sais même pas que quelque chose se passe dans de comment je vais appeler ça, dans le monde invisible, voilà. Mais le sorcier ou bien le clairvoyant, lui, il marche même, il a peur, il se dit, ah, il ne faut pas que je sorte et les autres sorciers vont m'avoir, les autres clairvoyants vont me faire quelque chose, voilà. Et voilà, c'est intéressant. Chaque jour, rentrez, lisez, ne serait-ce la date, le mot du jour et également le proverbe. Ça va nous aider beaucoup. Merci beaucoup. Nous allons nous arrêter ici. À la prochaine. Prenez bien soin de vous.